Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143 DZMR Missions Radio. Iti agda mga oras tayo kakabsat, alas 5:51, iti agsapa. Anyan nga nalambak nga agsapa kakabsat, ikablao ko, titunggal may sakada tayo amin, nga awan labas na amok nga nalpasan ti Pasko, nalpasan iti New Year, nga mapay nga naglipas kakabsat tilap mi is. Aya, well, so magmamano lang makididay ting aldaw, into no mapantay ito man iti sa maganad nga bulbulan, sa masaran ng aldaw, napudot man yun. So nga, i-embrace tayo latan kakabsat, no, inya nga panahon ti adda ka na tayo. Ngam siyempre, adda nga kanayon iti panagan-anad tayo, kadag iti bagbagi tayo, ado ti uso tatta nga sakit. Kaya, di sakit ko uson ya. Well, maday dayo iti apo, iti dayo tingi gundawa, iti panakariing tayo manen, iti panangipain naman iti pigsa, itong galmay sa kana tayo. Kat dayo nga pigsa nga sagot, ayan, mamati ang sagot. Iti dayo tingi aldaw, kat mausar tayo kuma iti dayo king Gloria iti apo, kat kapintasan launay, sakbay nga ramidin tayo, iti banag nga ramidin tayo. Yeah, kat unain tayo nga birukan iti rupa ti apo, kahit makipagpasit tayo nga programa ti agsapan at nuan iti namnama manipod Lunes aging gana iti Biyernes iti dating stasyon 1143 DZMR Santiago City. Tinarag sa kamang kabkablao kada kayo ti aldaw iti Martes Lawrence Salazar. Alawen kakabsat agyaman tayo iti daytang kanta ket daytamot kuma iti tarigagayan tayo kanayen tayo mawaw kakabsat. Aya iti sasao ti apo ti dadum ko na di kanta. Well, iti Ezekiel kapitulo 47 bersikulo 12 kunana iti agsinumbangi agsumbangir ng igid iti karayan agtubunto iti amin nakita iti kayo amang iti taraon. Dinto malaylay dagiti bulungda ket di danto agsardeng agbunga. Binulan tong adda tinasaya at abunga daga puta kanayon na may ayusan da iti danom nga aggapo iti templo. Agpa ito at araon dagiti bunga kat maaramat mo't nga agas dagiti bulungda. Well, madaydayaw iti apo kadagito nga sasao na intay binasa manin maripo di Sikias kapitulo 47 bersikulo 12.
Well, hantay pa nga nalpas kakabsat yang nga celebrate iti New Year. Ado pala yung mga bagbaga nga numasabat mo Happy New Year, Pastor. Yeah. So, umbaga, ada pa lang sang sangwantay kakabsat iti barong atawan 2023. Amok nga ado kada tayo kakabsat iti mangpanpanunot no anya iti maipaay nga taman iti maipaay na dati kada tayo 2023. Ti pata panunutan tayo kakabsat da na sayaat Antay mo ko panunutan adang taman ti bagyon haan kakabsat ano man pa lumabas tayo adong amang iti blessing iti Apo. Ay akit no panunutan tayo maipapan iti saong nga baro saan laing kabsat nga maisang nga banag nga aramidin tayo maminsan iti makatawan. Kinapagpaisuanan na kakabsat na saya at launay nga kitain tayo iti masakbayan tayo nga addaan iti nga tartarigagayan tayo kinnamnama. Aya positive. Ya kuna na ti panangkita tayo kung maiti dayto nga tawon kakabsat ket malagip mo kadi kakabsat di kinuna ni Apostol Pablo nga kuna nalipatag amin ang napalabas ket ipakat ipakat ko iti amin akabalak amang gunod iti adda iti masangwanan kasi tayo kumamot lipatan tayo naglabas ket iti kitain tayo gunoden tayo ket giti nasasaya at nga banag iti dayto nga taon 2023. Well, iti dayto nga bigat kakabsat kahit kuman nga kitain tayo mo iti may nga baro kasi matamot ken paltiing ni Ezekias iti kapitulo 47 iti binasa tayo kakabsat. Kat manipod dito nga kapitulo adda iti kari maipapan iti baro nga bunga wenno yung kunatay nga new fruit. Iti basa dayto kakabsat nga kari talagang ay kanak mo ta desire nga sana all. Dadji nga matagikwa tayo mo dayto ko mga kari. Kat kastamot kumakada kayo ayatek nga dumdumngeg karagiti kabsat nga adda dito live streaming matagi ko kayo kung maititunggal may sa kada nga mut dayto nga kung kunatay nga baro saan ka di nga nasaya at bueno saan ka di kakabsat nga nagpintas nagsaya at nga iti dayto nga baro nga tawon ket una entayo nga tarigagayan iti maisa nga banag nga kaya tayo nga mapasamak well iti tunggal may sa kada tayo magunod da dayto nga kari anya dayto nga kari anya dayto nga karing ibigbagan ni Ezekias iti nawadwad nga baro nga bunga. Amen. Mano ka na tayo kakabsat, iti kayat na iti agbalagi. Siyempre, amin tayo kayat tayo. Ang gaday. Mano ka na tayo iti kayat na iti rumangay. Sino mang iti na kayat iti rumangay. Mas amin tayo kakabsat. Kat mano iti kayat na nga mapadasan iti nawadwad nga biyag nga sarsarita ni Jesus kadag iti namati. Namati kain ko na. Nagiti believers. Siyempre, amin tayo. Saan ka de? Kat mamati ak nga amin tayo. Kung nain tayo, iti amen. Sikaman kakabsat. Amen. Mabalin mo iti iti amen. Dito live streaming, kakada kayo nga adyo sibsiba iti radyo da. Ngam, kaya't kung alawlawagan kabsat, nga saan lang nga kinawadwad iti adda nga sanikwa, iti sarsaritaan na dito Haan lang nga kwarta, haan lang nga materyalin nga banag, iti dakdakimatan na dito kakabsat, dakdakimatan na. Kinulan ni Jesus iti Lucas, Kapitulo 12, versikulo 15, kitahin nyo, kat aganad kay iti amin nakita iti kinaagom, iti pudno abiyag iti tao, saan ang maibatay iti sanikwa, uray no kasatno, iti kinabaknang na. Saan lang nga kabsat nga kwarta, iti mabaling nga pagragsakan tayo kabsat. Well, kasapulan tayo iti kwarta, ngayon ti mapaspasamak na ang kwarta mon kaong matibiyag mon, kasi lakas niya maan kabsat. Ito kitahin tayo man nga nalaing dahito nga versikulo, kat adalan tayo man, noon niya iti mangidalan kada tayo, nga maadaan iti nawadwad nga bunga, iti dito nga tawon, nga sagsagrapon tayon, nga sangsangwon tayon 2023. Umuna, magunod jay templo ti karayan, nga nangipa nga nagtaod iti templo, iti karayan, nga mangipaay iti biyag. Yung verse 1 ko na, no adalan tayo kabsat, na ibangon jay templo iti Jerusalem, di ka nga tuwan nga pasit iti bantay. Kat ko, patyan iti Bible scholars ka obsat nga isumot laing di bantay nga inuli ni Abraham kini Isaac. Kat idi nga dinawat ni Yahweh nga idato na ni Abraham ni Isaac. Kat mamati ak nga awan iti karayan iti tuktok iti bantay. Sino nakakita kada tayon mariban lang adati kwada. Swimming pool da. Ang karayan na swimming pool kabsat. Ngam dagiti papadikin Levita agkasapulan da iti danum kakabsat. Kasapulan da iti danum nga pangdalus kadagiti bagbagida kasakbayan nga umunog da iti templo. Isu nga iti imbangon ni Solomon jay templo nangaramid isu na ti dalan nga
pag naan iti danom tapno agtultuloy nga mapmapno jay pag ikanda iti danom iti templo. Ket iti nakakaskas daw kakabsat aggapu di danom manipod sirok iti pagsilkan iti templo. No adalan tayo nga nalaing kakabsat iti templo ket lugar nga pagitantanukan panangidaydaya pagdaydayawan iti Dios kakabsat. Ket kas kinuna ni Jesus iti Juan kapitulo 7 bersikulo 37 ken 38 iti siya asino man nga mawaw umay kanyak tapno uminom. Kas kuna iti nasanton nga surat kakabsat agayos to dagiti karayan iti si bibiyag adanong manipod iti puso iti siya asino man ang mamati kanyak. No ti tarigagay no tarigagayam iti panggep no ti tarigagay ken panggep tayo iti daytoy nga tawen 2023 kakabsat ket agbunga iti baro nga bunga irugi tayo garod. Aya, irugi tayo babaan iti panangidaydayaw tayo iti Dios. Kakabsat adda iti bendisyon nga kakuyog iti panangidaydayaw tayo iti Dios kapag serserbiyan tayo. Addo iti hanlaan nga bendisyon, addo iti benefits tayo kakabsat, into no rinugyan tayo nga idaydayaw iti Dios. Madaydayaw iti Apo. Awamot ni mapukaw ka na tayo kat nga idaydayaw tayo. Aya, madaan ka ti bendisyon, mapaisin mo pa ni Apo Dios. Aya, into no agdaydayaw tayo. Anya pa iti makita tayo kakabsat. Kas umad adayo iti danom, manipod iti templo, umununag daytoy. Iti verse 3 ken 5, kadaywan na mapnek dagiti papadi ken libita no anya iti danom nga adda iti pagbugwanda. Aya, no man pay kasapulan kay naituding daytoy nga danom nga pangdalos iti danom ket masapol nga agayos akas iti karayan kakabsat. Aya, tapno masibugan na dagiti nadameg nga dagiti timmang tangkenan nga bingkol kun natay ti Ilocano ya at nagigiti nadameg nga dagdaga ket tapno agtubo ken agbunga dagitoy nga mulmula nakaay nga panunutin kakabsat nga dagiti Hudyo nga kung kunatay nga religious leaders iti dayta nga kanito kayat da nga tagikuan laeng iti blessing iti bendisyon ken uray dagiti namati iti baro nga tulag mas pinili da iti agtalinaed kakabsat iti Jerusalem ragragsaken da iti adda nga klase iti panagbiagda. Aging gana nga iti Dios iti nagaramid iti wagas tapno agsisina da nga namati. Kasapulan pay nga mangipaay iti maysa nga sermata iti Dios ken ni Pedro iti tinga iti aldaw tapno mapanda kapsat iti balay iti centurion nga mangiwaragawag iti sasao iti Dios. Nang rugilaan kapsat nga sangkabasit nga tedted yung kas ng rugi nga nagayos manipod Jerusalem imun uneg ken limaw lawa nadanon na iti Samaria aging gana iti aming nga suli iti daga ket aging gana nga nadanon na tayo kabsat aging gana itataket dayta nga danom nga sibibiyag nga sasaon ni Apo kun man laangan ket adda nakadanon dita puso mo kabsat nakadanon ti tunggal may sa ori pa dita lugar yo kabsat tapurok yo barangay yon adda latan kabsat. Ay iti nga kabsat iti biyag nga iti Dios nga bendisyon ken ka saan nga masapol ngagtalila idlaeng iti uneg iti templo wenno iti uneg iti balay wenno iti uneg ti simbaan kakabsat masapol nga agayos dayta masapol nga makita mapadasan iti kinasinaw na masapol nga maibingay dayta nga danom nga adda ken ka madaydayaw iti Apo danom iti pannakaisalakan nga mabalin mo nga ibingay iti padam nga katao. Kaya't mo itinabunga iti 2023 kakabsat, ibingay mo, tabiyag mo akas bendisyon iti sabali nga taon. Iti lasod, iti panamatim kakabsat, manon nga kararwa iti naisaklang mo iti Apo. Dadyo man ti challenge tayo kakabsat. Iti 2000 na, specifically 2022, manon kakabsat iti iwaragawag ngon, na isyeram, iti sasao iti Apo. Manon iti umawat ni Apo Dios babaan iti panangishare mo iti sasao iti Apo. Well, nagpintas si feedback iti may isang nakita ko tayo dito naga na dito live streaming ni Ma'am Beron nga ko na pastor i-share ko di kabagyak dagito nga mga mensahe iti Apo. Hindi lang siya maging si ni Ma'am nga Amy. I-mention ko lahat tayo tinagandan
Kasi nakakabless pag magbagada nga pastor, i-share ko kada gidi kabagyak, nagbalbaling nga devotion with ito yan. Aya, ket da nga wagas ka kabsat, mabalin mo nga ma-reach out. Ida, hang ka man nga isi ka, iti, nag-share iti sa ngam, iti effort mo nga inaramid mo, ket may isang nga tarigagayan ka kabsat nga, dagiti ka pamilyam, kabagyam, kaya't mo nga maisalakan ida. Aya, hantay lang mo't ammo kabsat, into no in-share tayo, dagiti sasao iti apot, kuna namat hamot nga agsubli nga ungaong. Adda nga adda iti maala, dagito nga makangeg iti sasao kabsat. Nga sama sa kasla sa kanyang mut nga kabsat na ang palag sa feeling ko parang walang nakikinig ay kasla awmot maalala ngem dumteng to di aldaw ay adu di gidi mamimit tayo nga agyamyaman gapo iti mensahe ti Apo isong awan iti rason nag-give up nag-back out tayo kakabsat nga mangi-share ka dagiti sasao ti Apo when mabannog tayo physically ngem hantay ko mabannog nga i-share iti sasao ti Apo aya gapot hang ka nagbaling nga believer nga namati no handa ka sineran aya ibingay mo tabiyag mo kabsat kas bendisyon iti sa bali nga tao kuna na di may isa nga gayen tayo nga taga malig Sister Judith nga kuna na ragsak ko nga ibingay iti bendisyon pastor wow kaya kasi kumamot iti rigagayin tayo not necessary material bendisyon ko na gardi pan nakaisalakan tayo ket masapol mo't nga i-share tayo kakabsat nya pa iti makita tayo dito disirmatan ni Isikias na danon na diyan na tayo nga baybay, Dead Sea, kuna na. Kat kinunanay di verse 8 ken 9, pasaya atin na itiraman iti danom, sa dinuman a pagayusan daytoy, akarayan maadan iti amin akita iti animal ken ikan. Pasaya atin daytoy adanom, itiraman iti danom, iti natay a baybay, mangted ti biag, iti sa dinuman nga pagayusan na. Pudno, nga awan iti adunay kakabsat nga, ikan nga masarakan ijay Dead Sea garad ket daytoy ket masarakan nga daytoy ket masarakan nga maysa nga kaunagan nga paset iti dadi ko natin nga Rift Valley ken kaababawan nga paset iti danom nga masarakan tayo iti entero nga lubong. Ket awan iti anyaman pre kabsat nga mabalin nga agbiag ditoy iso nga maikarila unay nga maawagan daytoy iti dayi nga natay nga baybay wenno Dead Sea. Ngem anya iti kunana iti paset iti bersikulo 9 sa dinuman a pagayusan daytoy ikarayan maadaan maadaan iti amin nakita iti animal ken ikan pasaya aton daytoy adanom iti raman iti danom iti natay a baybay mangted ti biag ti sa dinuman a pagayusan na. Wen kabsat aya mangted iti biag iti sa dinuman nga pagayusan na. Anya ti adda kadatay kakabsat nga mabalin nga agayos. Adda ken kaking kanyak iti sao iti biag. Anytime mabalin tayong agbasa iti Biblia kakabsat. Naghasat tayo kay dito Pilipinas na anytime anywhere mabalin tayong agbasa iti Biblia. Adda dagiti lugar nga iparit na kakabsat. Ngayon to no iwaragawag tayo mabalin nga madanon na iti amin nga paset iti lubong. Ket ipaayan na iti biag iti siya asino man nga makangeg ken mangawat daytoy nga sasao iti Dios. Aya, kaya't mo kakabsat iti nabunga nga taon. Kaya't mo nga daytoy nga taon 2023 ket nabunga para ken ka saan ka humangagsadsadot nga agbasa iti Biblia ken mangiwaragawag dagiti sasao iti Dios nga mangipaay iti biag. Amen. Nagpintas kakabsat iti gungulutay nga Assemblies of God kita tarigagayan aya maysa nga tarigagayan tayo nga amin kuma nga papastorhan lang nga papastor member akat mabasa tayo iti Biblia iti daytoy nga tawen aya nagpintas launay ket manon nga aldaw nga narugyan tayo kakabsat ket oray tayo nga paabutan iti makatawan maximum day siya aya, enjoy mo nga talaga iti basa iti Biblia, talagang ma-enjoy mo kakabsat. Ngem, unak man iti-tip-tip pa nagbasa iti Biblia kakabsat, basapol ang kararag tayo mo. Antay nga, haantay kakabsat nga basaan, tapno ti kasta ma-entertain tayo, tapno karin tayo iti knowledge, wisdom, knowledge, ang kakabsat iti Biblia kat spiritual. Iso nga masapol nga into no sangwam, masapol nga na-spiritual ka mo, tapno ti kasta ma-appreciate mo, dagiti sasao iti Apo. Nabasa lang ng entertainment, hamo nga ma-appreciate. Aya, baka 2 sentences pala, and give up ka na ang kabsan. Masapol, Lord,
Tulungan na nga may mangintindi po ang salita. Kaya nagpintas nga rugyan iti tawon tayo kakabsat. Nga basahin na iti sasao ti apo tapno umay iti panagbalay kada tayo kakabsat. Nya pay. Ada dagiti paset nga saan nga naagasan ngem nagtali na edda nga asin. Iti verse 11 kuno na ada dagiti paset ti Biblia nga nausarin da iti asin kay papananakit panakadusa wenno da panakaukom. Kaya kas parigan ko iti pakasaritaan ni malagip ni Abimelech. Aya, iti Ukom kapitulo 9, iti nga dinadael na di syudad babaan iti pananggabor na iti asin. Wow, nagadong asinan niya. Iso nga naman pa naghayos iti danong manipod templo ket nangipaay iti biag iti sa dinuman nga madanon na adda dagiti saan nga nangawat wenno inawat naman ngem saan damot nga ingkan kano. Kasla iti bukal nga sarsaritaan ni Jesus man nga naimula kadagiti ringringat iti batbato. Diti Pilipinas kakabsat na bayagan. Actually nabayagan nga agay ayos iti karayan. Karayan iti sasao iti apo. Ngem adupay lang nga biag iti nagtalinaed nga baog. Nagtalinaed nga nadameg. Nagtalinaed nga natay. Ken nagbalin nga asin kakabsat. Nawaya tayo. Praise the Lord. Tadatuyak proud nga Pilipino. Proud na agdidian diti Pilipinas kakabsat. Gapud na adda iti waya-waya tayo. Ti anyaman nga aramiden tayo may papan iti sasao ti apo mabalin tayo ti Bible study, ag praise and worship anywhere anytime kakabsat. Di ka di nagpintas nga waya-waya ko nagpintas tayo nga maigrab dahil yung opportunity tapno may waragawag iti sasao ti apo. Ngam duma gaputi kinabisit tayo nagadunga rason. Adda ko nato nga Ilocano ka nakadado nga pagalaan nga rason di tabakrang kasi sa Well, iti dito nga tawan kabsat 2023. Saan mo kabsat nga ipalubos nga agbalin ka nga naapgad. Amen. Dudikit di agtultuloy ka mong ipaay iti biag iti aglawlaw mo. Dadi ko matitarigaga ito, make me an instrument, Lord. Usaran na kas na biag nga instrumento. Well, iti maudi kabsat nga babasa tayo. Iti karayan nga mga ipaay iti adu nga bunga. Iti verse 7, aging gana iti 12, kuna na, iti igit ti karayan, nakadado, akayo iti agsumbangir, ken naduma-duma nga kayo nga mangted iti antaraon. Awan ton ti aglaylay, awan ton iti agsardeng nga agbunga, ket anyaman nga kayo nga mangawat kadaytoy nga danom, nga nagtaod iti templo, saan to nga pulos, nga agsarday nga mangipaay iti bunga. Na ikari nga daytoy nga dagitoy nga kayo ket agtultuloy nga agbunga. Ket daytoy iti kapintasan ken kasayaatan. Agpahay to ataraon dagiti bunga ket maaramat met nga agas dagiti bunga da. Daytoy kakabsat nga kari ket mabasa tayo met mabasa tayo laing kakabsat iti libro iti Salmo kapitulo 1 bersikulo 1 aging gana iti 3. Nga kunana nagasat iti tao adi mangipangag iti pamagbaga dagiti managdakdakas di natuladan iti aramid dagiti managbasol ken iti ay kadua kadagiti mangrabrabak iti Dios pagragsakan nakitdi iti linteg ni Yahweh aldaw rabi basabasahen ken utuben na mayari iti kayo ana imula iti igit ti waig nilang tulat dagiti bunga na ken agbunga iti templo na agbalay iti amin nga aramiden na kasatno nga tamet kada tayo kapsat iti daytoy nga aldaw Wen iti inaldaw-aldaw tayo kat may nga sirmata ken paltiing kini propeta Ezekias. Ngem iti biag tayo kadi kabsat iti daytoy nga tawen ket kasla natay nga baybay nga nagaburan iti asin napalikawkawan itilit ang ken disyerto wano palubusan tayo iti karayan nga agayos manipod iti templo ket ipayan natay iti biag tapno agbunga tayo kakabsat tapno agbalin nga productive iti tayo nga taon 2023 ken agbalin tayo kakabsat nga bendisyon iti aglawlaw tayo ket sa dinuman nga papanan tayo siya sinuman nga sagiden tayo anyaman nga ramiden tayo agbalin tayo nga sibibiyag nga karayan nga mangipaay iti ragsak mangipaay iti bendisyon ken pangipaay iti sasao iti apo nga isu iti mangbalbaliw kadagiti nga tattao madaydayaw iti apo dawatag man ngagtamod tayo ket agkararag tayo apo giyaman kami kadagiti sasao kami nga inadal iti daytoy aldaw giyaman kami apo agyaman kami apo ta mabalin kami nga maadaan iti nabungab nga biag iti daytoy nga taon 2023
Ay awan iti sabaling nga makipaay kada kami iti kinabunga, kinarangay, kinapintas, katalgadan nga biag no dilaeng sika o Dios. Ti sikala nga Dios mi Apo ken mangisalakan kada kami. Apoy kararag ko iti iso amin nga addang agdingdingig kanya kiti daytoy nga gundaway Apo. Arami din na kami Apo. Nga kasla iti kayo nga nangawat iti danom nga nagtaod manipod iti templo o Apo. Kinaadaan iti adu nga bunga, saan nga pulos nga naglaylay, saan nga nagsardeng Apo, nga nagbunga, ket nang ipaay iti biyag, ken panakaagas ti siya asino man nga nangan. Madaydayaw iti Apo. Apo, kastaman ti aramidin iti tunggal maysa kada kami iti daytoy nga taon 2023. Tulungan iti tunggal maysa ka nga agbalin Apo nga bendisyon, agbalin nga silaw, agbalin nga maysa nga sibibiyag nga testimony iti ayat ken parabor mo iti sabaling nga tattao Apo. Awan Apo ti sabaling nga tartariga gayan mi no saan o Lord God nga may paay dagiti sasaom iti daytoy Apo. Adupay Apo dagiti membro iti pamilya mi nga hangain na isalakan nga hangain mawat ken ka o Lord God. Tulungan iti tunggal maysa kada kami o Lord God nga agbaling nga bendisyon kada kwada nga intuno adda iti mapupay maipayan mi Apo iti bangar kadagiti maregrigatan may ay mida kadagiti agbiribirok iti talna agbalin kami nga dalan tapno ti kas na mabirukan day Apo Dios iti talna kadagiti kaskasapulan agbalin kami nga bendisyon kada kwada ket aramaten mi iti biag mi nga mangiwarwaragawak iti kinatanok kinamanagayat mo iti tunggal maysa kada kami Apo ramidin na kami anagasat nga tao kas kinunam iti psalm Lord God nga mayari kami iti kayo ang naimula iti igit tiwaig na lang latta dagiti bulong na ken agbunga iti tiyempo na agbalay iti aming aramiden agyaman kami Apo idaydayaw da ka itantanok da ka Apo Diyos iti tingal daw itinaga na Jesus amen thank you Lord, thank you Jesus. Nagsagabam Jai Cruz di Calvario Parabur mo Apo Parabur mo't panakaisalakan ko Parabur mo Apo Parabur mo Alawen, parabor mo, iti pan nakaisalakan, parabor mo, iti kapintasan kin kasayaatan nga biyag impaay mo. Well, thank you Lord. Agyaman kami iti parabor mo, iti datingal daw. Good morning kada kayo aming kakabsat nga adagalagi sibsibay iti radyo da. Agyaman na kiti pan nag-tune in nyo manin iti datingal daw. Okay, ori pa iti may sanga ina. Di tamalig among adumdum ng iso iti dating nga aldaw. Ayan, tinipayante iti may sanga binisita tayo kakabsat talagang
Kaya kaya't natigdingig dito 1143 DZMR. Well, good morning mo kini Leonida Mindoro na imbang agsapa, Pastor. Kini Sister nga Lenny Gieb ko na good morning, Pastor. God is good all the time. God bless po in your family. Meron also Mera. Blessed morning, Pastor, and all of us. Keep safe always. Good morning mo kini Sister ko nga Shirley Salazar Blanco dito Luna Rosa Bella. Memberon, Sir Alex, good morning kada kay amin dito Bacnor. Acosta Marie Rose, good morning, Pastor Nelson dumapit law at ayan madamamot nga gibuya ti classmate ko di Bible School idi nga taga Ilocos. Gloria Giwa, blessed morning po Pastor Lawrence and family. Okay, kini Ma'am Lourdes, good morning Pastor Roger. Morning Ma'am Lourdes di taga Tiwan Resort di Rizal. Ore pay kini Sister nga Josephine Pasco at Sister Joe, Brother Proylan, good morning kada kay amin dito Bacnor. Okay, amin ko na Sister nga Gloria Giwa ko na. Praise the Lord ko na Sister Mary also Mera. Amen. Ko na nagiti kabsat. Aya kini Sister nga Jaime nga Rosimo. Amen. Thank you Lord. Good morning Pastor and all ko ni Ma'am Lourdes. Ori pay kini Sister nga Tolentino Paul, ay Brother Tolentino Paul ko na good morning Pastor. Madaydayaw iti Apo. Rufino Pascua na imbaga bigat Pastor from Burgos. Isabela, madaydayaw ti Apo Giyaman na kakabsat kadagiti kakabsat ita Burgos. Kini Sister nga Maluna Pila, good morning po sa inyong lahat. Kada kayo amin nga dumdumngeg ken nakatune in. Thank you Sister Maluna Pila. Orepay kini Sister nga Wilma Rivera, good morning Pastor, God bless po. Okay, Jing Kirakal, naragsak kay nabaleging agsapa tayo amin Pastor. Thank you Jesus for the new day, new life. Praise God. Ma'am Robilindaro Agustin, good morning. Ay napnon bendisyon agsapa yo Pastor. Iti Dios iti madaydayaw. Kini Sister nga Angie Aquino, madamot nga agbuy-buya. God bless everyone. Gemma Basug, naragsak nga agsapa tayo amin Pastor. Kini iti amin nga dingding madaydayaw iti Apo. Kini Kenneth Bilyota ko na kurang di nagasat nga bigat kada kayo amin itinagan niya po tayong Jesus. God bless. Kini Sir nga Pedreto Daliego, good morning sir. Good morning mat kini Ma'am nga Nancy Balong Aliaga Leia, good morning Pastor na imbagi ti Apo kini Pastor Mercy dito magno amen madaydayaw ti Apo. God loves us all. Ni Sister Del Arop, madamamot nga igbuya. Filimir de Jesus nagasat nga agsapang Pastor. Kini kumpadre nga Sento Francisco Guillermo, madamamot nga igbuya. Elizabeth Bagcal, ko na good morning Pastor and all listeners. Rizalina La Madrid, amen. Pastor Johnny de la Cruz, kada kayo amin dito damsite. Naimbang agsapayo amin nga awan labas na. Carmelita Criala, kuna nagasat nga agsapa Pastor ken iso amin nga naimbag iti Apo kuna na ay ken ni Pastor nga Ricky Nelson Barret aya ti kumpadre nga nagkasanga idi last week. Belated happy birthday Pastor Ricky. Aya ori pa ken ni Sister nga Shirley Dumon, Ma'am Shirley Dumon. Blessed morning Pastor and everyone. God is so wonderful. He makes all beautiful kuna na. Marisa Madriaga, blessed morning Pastor and family, glory to God. Kini inaanak ko, ti anak ko ti Kasar. Osmar Valdez, Pastor Osmar Valdez, good morning kay ka. Balong, orepay kini Sister nga Leonida Mindoro, amen. Marisa Madriaga, amen. Pilar Jesus, good morning. Elizabeth Bagcal ko na. Okay, same name, Noel Jacob, amen. Acosta Marilos, thank you Lord. Anita Vera Marciano, good morning po Pastor. Anita Vera, okay. Kinantingali na balin Melchor Valentin ko na good morning Pastor. Jose Ramos, blessed morning Pastor and your family, amen. Pud nula una iti sa uti Apo agbaling kami kung mga danum agayos Pastor. Thank you Leia Cabanyero, good morning Sister Leia. Ore pay kinita Arling Pascual, good morning. Arcel Pascual Domingo, good morning kada kay aming nga kadagisibsiba iti radyo na imbag nagasat na parabro nga agsapa ket agayos kuma iti danum kadagiti halaan iti paraangan tayo literally iti puso tayo kung makakabsat ta iti kasalay tanga danum may share tayo iti sa bali. Good morning everyone. Lawrence Salazar po. Nangyigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes ingat Biyernes ditoy 11:43 DZMR. No addaman ti kayat yu ngay pakararag, ag-text kayo ditoy 0917-564-8388. Ket iti sumagmamano a segundo, magigantayon iti Pro Tips ni Maloy Salud.